Bahrul Ulum, bân sè kaulâ hormatè Kepala Madrasah Muallimat bân sadhâjâ asatidzah, asatidz muallimat Pondok Pesantren Mamba'ul Ulum. Yang saya banggakan, para siswi muallimat, mulai dari kelas sèttong ngantos kelas ennem, khususnya dâ' ka para wisudawati kelas lèma' sareng kelas ennem. Pertama, ngèrèng kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah. Pagi samangkèn kaulâ bân panjhennengngan bisa apol-kompol dalam rangka at-tasyakkur lil ikhtitam, tasyakkuran penutupan tahun ajaran 2020-2021 Madrasah Muallimat dalam kabâdâ'ân sehat walafiat. Salawat bân salawat kita haturkan keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyo'on sapora, kaloppaèn dâ' ka para wali murid bâdâ ghi, sè èonjhâng ghi, kaloppaèn. Wali murid sè kellas ennem, ya pon, sè èonjhâng nèka. Para hadirat, hadirin sakonè' nèka, ghun. Budi sèra'an nèka, ghun. Sè kaulâ hormatèn bân kaulâ molja'aghin. Nèka saongghuna kaulâ pon ètodhong, ya. Kaulâ nèka ta' biyasa pidato-pidato. Nèka kaulâ ghi' buru cè' niyat ko' maca lengngen lanjhâng malè enga' kèyaè sanè kaulâ. Biyasana kaulâ mon èonjhâng orèng nèka lengngenan bhindhâ, mon soro ceramah. Mon ghun èonjhâng biyasa lengngenan lanjhâng kaulâ. Mon pon ngoca' ceramah ko'. Lengngenan bhindhâ kaulâ. Malè temmo jhâ' bânnè kèyaè, jhâ' sakèng sala kan ta' èpanglo, tan. Mon kèyaè mon sala kan èpanglo. Nèka dhâddhi bâdâ èlmona kèyaè nganèka ghânèka. Adik-adik muallimat yang saya banggakan, para wisudawan, nèka napa wisuda cokop neng ajâ, napa èlanjut dhâggi' palèman wisuda neng KUA, kaulâ ta' onèng. Tapè kaulâ ghun pessen, santrè nèka, ca'èpon Imam Ibnu Malik dâlem kètab Alfiyana. Kaulâ nèka ngotipè neng kètab Alfiyah malolo bhâi. Karna ca'èpon taon dâteng nèka muallimat bâdâ kètab Alfiyana, wah. Neng Alfiyah nèka Imam Ibnu Malik nèka dhâbu, "Lirraf'i wan nasbi wa jarri nasolah, ka'rib bina fa innana nilnal minah." Dhâddhi santrè ghânèka, hendaklah ketika kalian sudah memang betul-betul menjadi santri sejati, maka hendaklah seperti domirna, ca'èpon Imam Ibnu Malik. Dâremma domirna nèka? "Lirraf'i wan nasbi wa jarri nasolah." Ketika dalam keadaan lirraf'i, ketika dalam keadaan mapan, baik ekonomi, keluarga, status sosial, nèka tettep dâlem kabâdâ'ân saè. Tettep dâlem kabâdâ'ân solah bhâghus. Bânnè pas obâ. Lakon pon dhâddhi santrè, palèman, kemudian napa nyamana secara ekonomi meningkat. Kemudian dalam kehidupannya mapan, pas obâ ta' enga' ka pondhugghâ. Pas obâ kaloppaè dâ' ka ghuruna. Lakon ghuruna pancet malarat ta' patè sapa. Nèka santrè ta' patè adhu nèka. Nah, nèka lirraf'i. Wan nasbi, ketika dalam keadaan biasa-biasa saja. Dalam keadaan ghi' seddhengngan. Hidupnya ghi' pon seddhengngan. Derajatnya ghi' biasa. Ekonomi ghi' biasa. Ghi' pon biasa. Nah, kabâdâ'ânna pon biasa di masyarakat ghi' setengah toko, setengah enten. Pokokna pon biasa. Ghi' tettep solah, tettep dâ' remma santrè. Pantessa santrè, dâ' remma patotta dhâddhi santrè. Begitu juga ketika wajarrin, ketika dalam keadaan posisi terpuruk, baik secara ekonomi atau status sosial. Wujuduhu ka'adamihi, bâdân padâna sobung, ta' èrèken bi' orèng, tettep solaha. Nèka santrè. Dhâddhi santrè nèka dâlem posisi mapan ghi' tettep santrè, dâlem posisi seddhengngan tettep keberadaannya sebagai santri, dâlem posisi terpuruk juga tettep kabâdâ'ânna santrè. Ghi' dâremma santrè harus betul-betul menjaga, ca'èpon kalamon definisi nèng Sidogiri nèka, "May ya'tasim bihablillahil matin wa yattabi' sunnata rasulil amin, wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hinin." Pokon mon santrè nèka berpegang teguh pada Al-Qur'an, sunnah Rasul, melalui pemahaman ulama Ahlussunnah wal Jamaah, ta' lè-tolèyan tettep santrè, soghi ghi' tettep santrè, seddhengngan ghi' santrè tèngkana, mèskèn ghi' santrè, bânnè pas adina solat lakon ta' andi', bânnè pas adina kewajiban ketika dalam keadaan terpuruk. Mangkana santrè nèka penting dari awal panjhennengngan. Nèka adhi'-adhi' santrè, niyat apa saè? Niyat apa mapan natah dâlem nyarè èlmo nèka. Ca'èpon Imam Ibnu Malik, "Wa zakki tazkiyatan wa ajmila, ijmala man tajammulan tajammala." Kodhu orèng rè pabersè niyatta. "Wa zakki tazkiyatan," pabersè ongghu niyatta. Niyat dâremma nyarè èlmo nèka, neng ta'lim ya'jarin untuk menghilangkan kebodohan. Li'ila'i kalimatillah, untuk meninggikan kalimat-kalimat Allah. Mèlang budhuna abâ' dhibi' ghâllu. Abâ' pon budhun èlang, nah, nèka kaangghuy kemasyarakatan. Masyarakat nèka lingkup terkecil adalah putra kita. Nèka lingkup terkecil. Mungkin mon malèn sè lakè' tako' mè' ngap-sarangap bi' sè lakè' tako'. Ghi pon lingkup terkecil ana'. Mangkana diperbaiki niyatta. "Wa zakkihi tazkiyatan wa ajmila, ijmala man tajammulan tajammala." Maka kodhu niyatta bagus, pabersè niyatta, berperilaku yang baik. Paindah perangaya, pasaè akhlakka, pamapan. Jhâ' papadâ bi' orèng bânnè santrè, kor. Dhâng-kadhâng pas palèman dâri pondhuk moro-moro, pakaiannya sudah tidak seperti santri. Itu wa ajmila ijmala man tajammul. Dâremma hiasa santrè, pon. Ghi neng pondhuk nèka, pon. Bânnè pas lakona prèi marè nèka. Prèi, marè bâdâ prèi nèka, ghi. Prèi. Ghulâ ta' onèng bâdâ prèi napa enten, onèng. Ghulâ mon prèi ghi' dulat, ghulâ bisa istirahat nèka. Ta' prèi, ghulâ tetep ngajhâr, pon ghulâ ngajhâr. Na'-kana' dâjâ nèka palèng cermet, ghulâ malah ngajhi malolo. Nah, ghulâ pokokna ghi' sobung instruksi dâri pangasuh, ghulâ pancet bhâi, ngajhâr bhâi. Ya, dheng-magendheng ghulâ. Karena amanat kan ghulâ, pon. Iyâ. Sampè' ghulâ ghi' malem nèka tempat ngajhâr. Pon nèka pertama, niyat apa bagus? Nomor dua, akhlak apa, wa ajmila. Ghi ajmil, pabagus. Ya, jadi pemapan, paindah. Terus kemudian akhlak santrè nèka, ca'èpon Imam Ibnu Malik polè, "Kalamuna lafdun mufidun kastaqim, wasmun wa fi'lun summa harfunil kalim." Sobung neng Meriti nèka, bânnè neng Umar Yoto nèka, neng Alfiyah. Nèka ca'èpon Imam Ibnu Malik, "Kalamuna," bicaranya kita, kita ini santrè. Ghulâ ta' ma'naè kalamuna ilmu nahwu, ta'. Ghulâ nerrangngaghi santrè nèka. Kalamuna, bicaranya santri itu lafdun mufidun, yaitu pembicaraan yang bermanfaat. Bânnè gosip, bânnè hoax, bânnè siyol hoax berita dâna, carèta kancana, carèta tatangghâna, carèta emman kancana, carèta bu ghuruna, dhâng-kadhâng ècarèta'aghi. Mon tang ghuru sèttong noro' dâ' iyâ. Sè can morot Aliyah bi' Aliyah nèka, Aliyah terutama binè'an. Aliyah, wah, mon Gus Maimun kerreng, matanya malolo iku, Pak. Ya, pokokna nèka, dhusa mèyan carèta nèka. Lafdun mufidun, kodhu bicaranya yang bermanfaat. Jelas kodhu sanèka. Jadi, kalamuna lafdun mufidun kastaqim, wasmun wa fi'lun summa harfunil kalim. Kodhu ghenna. Wong nyamana santrè. Terros nomer dua santrè nèka, "Wa rughbatun fil khairi khairun wa amal birrin yazinu wal yuqas malam yuqal." Ca'èpon Imam Ibnu Malik, santrè rèya ورغبة في الخير, senneng kabhâghusân. Dhâddhi, ورغبة في الخير saongghuna ghi' nerrangngaghi mubtada dâri isim nakirah. Tapè maksodda ورغبة في الخير خير. Santrè nèka senneng dâ' ka bhârâng bhâghus. Sehingga, وعمل بر يزين وليقس ما لم يقل. Ketika orang itu sudah berperilaku baik, tèngkana mapan karena senneng kabhâghusân. Karena dia itu senang dengan kebaikan, sehingga otomatis dia itu perilakunya baik. Atau minimal dia itu tidak mengganggu orang berbuat baik. Ya, amal bhâghus nèka عمل بر يزين, akan memperindah, akan menghiasi orèng. Empèyan nèka akan raddhin, empèyan nèka nalè'è mapan ketika empèyan perilakunya bagus. Pon ghulâ nèka kan rèng lakè'. Nah, dhâddhi pantes ghulâ bânta nèka pantes. Maksod pantes nèka empèyan binè' rata-rata nèka dhâng-kadhâng bân-parabân ghun atampil mowana malolo. Empèyan mowana pamapan, èparaddhin, dhu bârâmpa abiddhâ. Empèyan molaè sobbhu ghellâ' pon èdândânin, yâ. Molaè sobbhu rowa. Ta' noro' wiridan, yâ. Engko' kollè ma' toron ghellâ', karna pancèn jhâ' la hatam bâri' ghellâ' ta' ngajhi, la. Istighosah lakèyan. Saya bâdâ rombongan, sapa kollè ma' ro, Dek? Napa jhâ' tokang riyas èko? Adhu. Jhâ' maè pasobbhui sakalè, jârèya can ghulâ. Kèng ghulâ ta' ngoca' sanèka rèng binè'. Ka binè', kèng ghulâ neng atè kok jhâ' macè' palaghun sakalè, ra. Bâdâ remma, jârèya. Kita bhâi ta' napa wong rèng binè'. Tapè empèyan kodhu yakinin, itu hanya sementara sifat. Ghulâ pastè yakin, ghulâ rèng lakè'. Ghulâ yakin rèng lakè' ta' kèra ghânèka sè bâgiyân dâri utama. Sè bârâs nèka, ghulâ bânta rèng lakè' bârâs. Mon ghulâ rèng ta' bârâs, ghulâ ta' bânta, ten. Ghulâ bânta sè bârâs nèka. Maksod sè bârâs sè normal, mestè rèng lakè' sè èabâs perilaku, akhlak. Ah, tonton mobil bidho'on, ali pennan, perilakuna ta' saè. Sè lakè' nè sennep mestè. Mestè sennep. Pon, mestè sennep. Ta' kèra ta' sennep. Kocalè rèng lakè' ta' bârâs ghânèka. Mon sè bârâs sennep mestè ghânèka. Gitu loh. Bânnè pas dâ' remma, gitu loh. Nèka malè nyadar. Karena ورغبة في الخير خير وعمل بر يزين وليقس ما لم يقل. Jadi perilakunya harus bagus. Kemudian senneng dâ' ka kabhâghusân. Senneng dâ' ka kabhâghusân. Pon, nèka dua, bârâmpa ghi' nè, pon tello', pon. Bapak. Terus kemudian, ca'èpon Imam Ibnu Malik nèka. Nah, ca'èpon Imam Ibnu Malik, empèyan nèka sè ghi' ta' andi' bhâkal, mon abhâkalna. Ya, mon abhâkalna, ca'èpon Imam Malik nèka. Nèka. Ca'èpon Imam Ibnu Malik, "وفي اختيار لا يجيء المنفصل، إذا تأتى يجيء المتصل." Dhâddhi, "وفي اختيار لا يجيء المنفصل," empèyan mon ta' dâlem kabâdâ'ân darurat, tidak dalam keadaan terpaksa, jhâ' sampè' menggunakan dhamir munfasil. Jadi, "وفي اختيار لا يجيء المنفصل، إذا تأتى يجيء المتصل." Ketika masih bisa menggunakan dhamir muttasil. Napa artèna? Empèyan nèka sebagai na'-kana' santrè. Nèka bânnya' kasus. Na'-kana' santrè pon èdidik pasaè bi' ibu nè sabâ' pesantren. Dâpa' pesantren bi' bu nyaè, bi' ustadzah-ustadzah èdidik, èpamapan. Begitu alakè, teppa' lakè bânnè santrè. Itu cepat sekali berubah. Karena memang mengikuti perilaku daripada suami. Mangkana ca'èpon Imam Ibnu Malik, "وفي اختيار لا يجيء المنفصل، إذا تأتى يجيء المتصل." Mon ta' terpaksa, jhâ' nyarè bânnè santrè. Bu-ibu nèka polè kèngèng, nyarè mantro jhâ' lakona padâ montor. Congngo' pendidikanna. Sè kadhâng tanya'aghi bi' ghulâ, ghulâ mon ngajhâri tanya'aghi, kèng orèng ta' sadar mon wali santrè, kan. Mon tèngkan ghulâ jhârâng jhât-jhât. Ngghi. Tapè ghulâ sabbhiyân ngajhâr tanya'aghi, ollè orèng amma mantan, kan. Orèng kassa'. Lulusan kamma, èko? Bânnya' sè jâwâb, èko. Ta' onèng, èko. Malah ta' onèng. Sè onèng ghulâ lakona kassa', èko. Masya Allah. Mestinya nèka onèng latar belakangnga, tako' mè' teppa' dhamir munfasil nèka. Artinya bukan komunitas santri. Maka hendaklah cari yang komunitas muttasil, sè padâ santrèna. Kecuali dalam keadaan darurat, pon terpaksa. La ta' nemmo polè. Pon sè nemmona, oh, pancèn la ta' nemmo kok, gitu loh. Nèka kan dalam keadaan ikhtiar, dalam keadaan masih bisa memilih, maka ya memilih. Nah, nèka ca'èpon Imam Ibnu Malik, lha komunitas pesantren ghi' ngèrèng. Napa santrè kamma, santrè kamma, santrè kamma, gitu. Walaupun ghânèka sobung jaminan, ndak ada jaminan neng Quran, jaminan neng hadis sobung. Tapè kan Al-Quran kan èjellassaghi, orèng addhuna orèng lakè' bhâghus, ollè rèng binè' bhâghus. Addhuna orèng binè' jhubâ', ollè rèng lakè' jhubâ'. Ghânèka addhuna, bânnè atoran. Bukan syarat sahnya dalam pernikahan, tapè coro' addhuna. Lha, pantessa santrè kan ollè santrè, pantessa santrè. Walaupun lagi-lagi bukan jaminan. Tapi kan alangkah baiknya, kecuali lagi-lagi dalam keadaan darurat. Pon, nèka santrè. Kemudian berikutnya, nèka mon nyarè bhâkal. Mon pon sè andi' bhâkal, ghi' terrossaghi, pon. Kan pon sanèka, ngghi. Ghulâ pon ngabâlâ, ghi' bhurân ngoca' sè ta' andi' bhâkal. Terros santrè nèka, empiyan nèka, sè ghi' mangkèn, umpamanya mau meneruskan, monggo, adik-adik kelas tetep semangat. Jangan patah semangat. Nah, karena ca'èpon Imam Ibnu Malik, "Farfa' bidammin wansiban fathan wajur, kasron kadzikrullahi abdahu yasur." Farfa' bidammin, patèngghi mè' andi' cita-cita. Ngghi? "Farfa' bidammin wansiban fathan," tapè tetep empiyan nèka tingkahnya mapan, perilakunya mapan, cita-cita tinggi. Ha, wansiban fathan, farfa' bidammin wansiban fathan wajur kasron. Jarkanlah dengan kasroh, maksud karowa empiyan tetep harus rendah diri. Jhâ' sampè' sombong. Bukan merendahkan, kenapa? Merendahkan diri, bukan rendah diri. Tawadhu. Jadi tawadhu, khudu', tawadhu dâ' ka orèng, dâ' ka Allah, khudu' dâ' ka Allah. Bukan rendah diri, bukan orèng-orèng sè pesimis. Ndak ollè, ten. Santrè pesimis ta' ollè. Kadhâng-kadhâng SMK tolèsan napa, Kak? SMK bisa. Bisa maksudnya optimis. Orèng nèko kodhu optimis, kodhu yakin, mantep. Ghulâ jhât songghun ngoca'an ka santrè nèko. Ngoca'an. Napa maso' neng atèna napa enten ghulâ ta' onèng, ten. Ghulâ ngoca'an tapè. Ta' onèng teppa' neng kellas napa neng compo' ta' onèng. Ghulâ ngoca'an. Pokokna ana' santrè kodhu mantep. Kodhu yakin. Mon du'a pastè ètarèma. Ghulâ ngoca'an sanèka. Mon dhi santrè ghulâ ngoca'an nèka. Ta' onèng bisa laksana napa enten ta' onèng. Ghulâ ngoca', dhi santrè rèya mon mèskèn jhâ' kèng mèskèn ghâllu. Ghulâ ngoca'an sanèka. Mon mèskèn, jhâ' kèng mèskèn ghâllu odi' jârèya. Dâ' remma cara, mènta ka Pangèran, wong sè andi' kok. Empiyan kalowar ka bhumè nèka Pangèran sè makalowar. Ma' Pangèran malarat. Cara mènta ka Pangèran. Ghi jhâ' mènta malolo, jhâ'. Lako polè. Mènta malolo, ngèntèna. Yâ pon kèyaè ghulâ ghânèka, bâ'ân rèya. Karna pèssèna ghulâ enga' ngoca' sanèka. Bâ'ân rè mon malem onḍhu. Langngè' ro onḍhu, ca'èpon kèyaè. Kèng ghulâ ghu sandhâ'. Sandhâ' can Madhurâna. Ghulâ malem onḍhu, ghulâ ghu sandhâ'. Bâ'ân ngonḍhu lem-malem ghulâ ghu tèdung. Èkala orèng jârèya. Ca'èpon kèyaè. Nèka. Marè dâ' iyâ bâ'ân mon lem-malem ta' nyonḍhu, ta' mènta ka Pangèran. Ghulâ ghu noro' nyandhâ'. Endin orèng gosop jârèya bâ'ân kata kèyaè. Ta' barokah jârèya. Kata kèyaè ka ghulâ. Ka ghulâ, ta' onèng padâ bi' sè laèn, ta' onèng ghulâ. Pokokna kèyaè sanèka ka ghulâ. Jhâ' jhung tèdung malolo, kata kèyaè. Enten, karna pesan sanèka ghulâ. Jhâ' jualan surban bân. Enga' ghulâ. Enten ghulâ engko' carèta nèka. Ghulâ karna boyong nèka, malem 1.30 na ghulâ. Sobung santrè pamit kal 1.30, ghulâ ghun mè' dhibi'. Bâ' duwâ'ân bi' kèyaè nèka bâ' kabit ghulâ. Ca'èpon kèyaè ngoca' sanèka ghulâ. Bâ'ân molè mon dhâddhi kèyaè pamèskèn, mon. Mon kowat tapè. Bilâ sanèka, ghulâ sossa pon. Mon terros nèka rem marè pas ghulâ. Tapè bâdâ terrosna, alhamdulillah. Bâ'ân mon dhâddhi kèyaè pamèskèn, yâ, mon. Neng-neng ghulâ ta' nyaot nèngghi, ten. Tako' mè' mèskèn ongghu, neng-neng ghulâ. Marè sanèka kèyaè pas bâdâ terrosna, kè. Mon kowat tapè, mon. Nah, mon ta' kowat, pasoghi, bân. Langsung amin ghulâ, langsung bâdâ soghin ghulâ. Kèng mon ta' kowat, pasoghi, bân. Amin, ngoca' sanèka ghulâ, langsung mantep ghulâ. Kok bi' kèyaè, tako' mè' jual surban kok bân neng bengko. Bilang kè, kè. Berarti andi' potongan berarti ghulâ selil. Mulai ta' jual surban yâ, bân, kèyaè. Bân berikutnya, santrè nèka. Kodhu andi' cita-cita tèngghi. Jadi, kodhu andi' cita-cita sè saè, sè mapan. Cita-cita tèngghi nè bânnè pas cita-cita dhâddhi presiden, dhâddhi bupati, bânnè cita-cita sè mapan. Dhâddhi orèng binè' sè soleha, orèng binè' sè karaddhu dâ' ka Pangèran, orèng sè èridhoin bi' Allah. Pon rèng santrè nèka ta' ollè pesimis, ca'èpon Imam Ibnu Malik. Ghulâ nèka mon nyebbhut saongghuna kètab hadis binè' mah, makè 350 ghulâ bisa apal nèka ju'-toju' nèka ghulâ. Ca'èpon Imam Ibnu Malik nèka por-campor ghi ghulâ pon. "La aq'udul jubna anil haija'i walau tawalat zumarul a'da'i." Ca'èpon Imam Ibnu Malik nèka, walaupun napa nyamana musuh berbondong-bondong dâteng nyerrang ka engko', engko' tidak akan mundur selangkah pun karena saya takut, tidak. La aq'udu, saya tidak akan duduk. Ya, la aq'udul jubna, karena ko' tako', enjâ'. Karena ko' dhâddhi pengecut, tidak. La aq'udul jubna anil haija'i, saya tidak akan duduk ketika musuh menyerang itu. Walau tawalat zumarul a'da, saya tetap akan melawan. Artinya napa? Sekalipun cobaannya besar, sekalipun godaannya besar, sekalipun gangguannya yang merintangi luar biasa, macem-macem ujina. Pon macem-macem. Panjhennengngan mastè pon ngalamin, adhi'-adhi' santrè dhâng-kadhâng èuji keluarga, èuji macem-macem pon. Ghulâ dhibi' nè ngalamin, ngerassa'aghi. Ghulâ nèka ketika kelas 6 di Sidogiri, ketika kelas 6 di Sidogiri, ghulâ nèka abah sèbung omor. Ya, nèka ghulâ enga'. Ketika kelas 6, abah sobung ghulâ pon. Ketika kelas 6 Sidogiri. Mangkana ghulâ ta' sampè' tamat neng kasangan. Ketika kelas 6 MI ghulâ ghi. Dhâddhi kelas 6 ghulâ abah sobung pon. Pon, nèka maksud ghulâ ujiannya macem-macem macem. Tapi tetep harus dilawan. Harus melangkah. Dâ' remma pon paèn mondhuk. Paèn pon mestè ngerassa'aghi kabbhi adhi'-adhi'. Ngghi, nèka jadi la aq'udul jubna anil haija'i walau tawalat zumarul a'da'i. Pon nèka mungkin penyampaian dari ghulâ. Mandhâr moghâ sadhâjâ nèka sè èwisuda, wan, sè èwisuda, mandhâr èlmona dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah, pon bisa ghuna di kemudian hari, terutama untuk dirinya, bisa-bisa lebih-lebih nanti ka lingkungannya, sekitarnya. Pon sanèka pamator ghulâ, ghulâ nyo'on sapora sè rajâ-rajâna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.